TV Mams, ça c'est un niveau. Oui, c'est un niveau. Salam alaikum, Kolobo numéro 4 kamma. Benko wa 4, 9 mois, l'an 2020 ŋa. Samba Gande ga an tirindi an toxo me internet, réseaux sociaux nu ku yella da ho sirondi Soninkara ba, ma da ho a bonondi Soninkara. Samba Gande ga internet nu ku do réseaux sociaux nu ku do WhatsApp nu ku i kite, o na ɲaana go labon kite ɲa. Parce que labo kallanta ɲaana labon gantati. An ga na an kancigindi, labo ɲaɲa maxa, an na jaxen xursi, an na silingen xursi. An na ɲigandun kutu tay, an na legumunun kutu tay, an na jaxatanŋen kutu tay. Et puis an ga na labon xobo xa xadi tanga siren xa xursini, a ra wa xa dabarini. An ga na labon xobo tanga siren cuhana tay, a ra wa dabarini. Bon, donc, internet ke, a ro dangani pour que na hinu njondi réseaux sociaux nun kamma ganni. Kalle nga na ɲa debun ŋa kundu sasa, ɲaxamala nu ɲa cete sinu ŋa, i ga da sangan kara. Xibare be n dari, o gilli o na gancindi, o na dangen katu. Xa lenki, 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 hi nga na ɲa sur place, nke hay sehene kundu, Amérique ko na trinka, Japon ko na trinka, Chine ko na trinka. Bon, donc, ken noxondi, o na tu nanti arti higo sironde ŋa. Xa Soninkara ga da hobe bonondi Kande Basila ra tini a ma ken me sirondi. Na sababu ɲa maniya, an ga na ro ho da an ga nta mana tay, an bonondindiniya. Internet konun da dabari, tubabu no. WhatsApp ke konda inventé, nasara. Et puis Kongo lini tay moxo siri lenki. Oku. Oku galle maxa ɲa an na hajun curondi tay. Oku galle ɲa an na hajun bonondi tay ya. Parce que an ga na WhatsApp ke hay lenki. Soro ɲi gono Arabie Saoudi gono ayri wa Qur'ana, durush, tafsir ni WhatsApp ke kama. Ken da ho sirondi de. Soro ɲi gono a dille nga na kare faminu nga me xilli na hajuni curondi me. Ke da ho gore sirondi. Nxallen ka nga na jaten payi. Oku soninko maxa, a ri tuwayibu ɲa. Seren tindiro mbaganda ro foton hoyen kamma. Seren ga na kara i na soppinte kewti na sidi sittin kamma. Hobe ga nta xawa ŋarini, o wa ŋalla. Hobe ga nta xawa konno, o wa konno. Hobe ga nta xawa mbuki, o wa mbuku. Keni ho buru xoru, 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 xore, ho ho ga di limite ɲanay. E pona tu nanti lemunu ɲana WhatsApp nu ku hayini. Yaxarin tinduru, igu tinduru, sere hure, i ga da ŋarita, i wa fitana hari ma hay, i wa fitana be su na ŋarita. Bo ho ga di limite ɲana i ko, ko kunta limite to hoy. Nkira wati na ga da hobe bonondi lenki, a ma ken me sirondi. Sumpunda meta kamma, xatinda meta kamma. Xa soninke nga na ro hobe da wa dépasser ne limite ndi. Dambi kuttu kunta go moxo. Manda ken dabari Samba Gande ga. An ga na bambara yaxaru ɲogonu hay gunne ke di tal hoy menti maxa surtout WhatsApp inta tu immeri hobe gane. Sira ko ɲogono gunne ke di inta tu kullu ɲogo gunnu ku di inte tu. Ko kullen kanga ho hana be tirindi téléphone bari nga WhatsApp nga hobe. Internet ke ana WhatsApp ke mersandene. Kurwa ke ana ke su marsande lenki. O kuma ga da hobe bonondi lenki a ma ke mesrondi, ke mberondi. Seren co na ti tuwaxu ɲe. Corona ho ho toxi haqqe ŋa quoi, ke ɲa siren. Nke dan ken pay sene soninkaxu ke kamma lenki, o na ta da ken cirondi. WhatsApp ke kan taxa bugu. Samba Gande ga do Kande Basila nta me tunu. A da ho sirondi. Xa a da hobe xa bonondi xa ken xa gabe ɲani. Tuwano nce ha kamma nan cehe, nan cehe, nan cehe, nan cehe, ho konto hakere kitay. An ga na wa nasara hay gelli télévision ke kiyendi. Fidi muni gono anu ngani watini moins 10 ans. Xa ku tamire men ta xabana ki hay. Wuro nga na ro ani lemunu nga na daga saxo xiri sunna filmunu ku hay. O ku maxa limite nta xa hohoy. 0, 100 ans a su wa na hay. An ga na ro ho da an ga nta mana ta bonondindini ya. O ro ho wa do ga nta mana tu kebe. Internet ni ho ay. C'est trop dangereux. An ga tinti de duna su wa na muku tabane. Ken ti de ga na konni ken na ɲa diga jere. Ke an da bonondi Samba Gande ga an da Kande Basila tirindi le 4, 9 mois, l'an 2020. Club numéro 4 Kande Basila kamma.